Бу Красноярскай кыраай Эбэҥки оройуонун килбэйэр киинигэр хабыллар хаба ортотугар томтойор саалыгар Тура диэн бөһүөлэккэ кэллибит. Бу Тура оройуона уопсайа 16 тыһыынча киһи олорор, онуоха сүрбэ нэһилиэнньэлээх пуунунан. Уонна үгүстэрэ манна аҕыйах сааннаах омуктар эмиэ элбэхтэр, эбэҥкилэр да бааллар, старовердар да бааллар. Итиннэ биһиги биир омукпут, сахалар эмиэ бу оройуоҥҥа олохсуйан олороллор. Оттон Тураҕа бэйэтэ 5 тыһыынча киһи олорор эбит. Бу Тура бөһүөлэгэ икки өрүс холбоһор үөһүгэр олорор. Бу курдук мин уҥа өттүбэр Нижний Тунгуска диэн өрүс устар, оттон хаҥас өттүбэр Хочумо диэн өрүс кэлэн. Бу манна силбэһэн салгыы ол Саҥа сиргэ кэлбит дьон буоларбыт быһыытынан саха үгэһинэн арыылаах алаадьынан айах тутабыт уонна бу эбэҥки норуота уонна аҕыйах сааннаах омуктар ол быыһыгар биһиги курдук саха дьоно утуйан олохсуйар туруу сирдэригэр кэлбит дьон бу дьэһи сахаларын буһарбыт арыылаах алаадьыларынан айах тутан айаммыт аартыгар ылларын уонна барыта буоларыгар А что, утром Хариус? Хариус, ну. Да. Ленка нет? Ленок на той неделе ловил. Да. Крупный Хариус такой, нет? Такой есть хороший вообще Да. утром. Хариус, да. Ага. Утром в 5, да, приходишь? Ну, а здесь уже надо, 4 уже надо здесь. 9, да. Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Мин бэйэм сааскыбын, мин бэйэм ырыабын. Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Доҕорум мичээрдиир, дьолум эн бааргын диир. Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Мин бэйэм сааскыбын, мин бэйэм ырыабын. Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Они еще Ну, пели это где выступ- Нюрнбергский, Алданский, там живут алда. Вот они еще, а им строили дом. Так удобно было, между прочим. Так же и тепло было, и вот так все в свою кухне. Кухня? Да. Мгм, Использовали его. Все, диковка закончилась. Мясо варят, готовится на лето. Летом же надо тоже кушать. Значит, они здесь нарезают, и все. Это как будто он обряд проводит, течение обряд. Да. Это все его одежда, настоящая одежда. Всё. Это тоже птицы его. Здесь у нас участники войны, которые наши, один герой Советского Союза на Украине, который погиб и похоронен там. Как сейчас, кто его знает. Но у нас на войну ушло, конечно, где-то около 2000, более 500 только вернулись, и все, а остальные погибли. ДНК саха представителлэрэ. Ону бэлэрэ кэпсиэхтэрэ для чего то кэлбиттэр. Чэ дорооболору. Үтүө күнүнэн дьигиттэр. Үтүө күнүнэн. Икки буоламмыт бу дьэһи сахалара баалларын билэммит, эһи хайдах олороргутун көрөөрү истээри, туох культуралаах, туох историялаах, тоҕо бачча саха ойдон олороллоруй, тоҕо ыраах олороллоруй диэн наһаа интэриэһиргиибит, уопсайынан суруналыысты буоларбыт быһыытынан, дьигинэн манна кэлэ сатаабыппыт наһаа ыраатта. 2018 сыллаахха дьэһи сахалары бараҕын дуо диэн ыйытыы турбута. Онно бастатан туран оттон барабын диэбитим, ол гынан баран маннык били бииртэн биир үлэ чэрчитинэн бириэмэ баран испитэ уонна былырыын хааспыттан баччаттан хаҕалаабыппыт. Кэлии туһунан толкуйдаан уонна дьэ логистикатары ыарахан эбит. Эмилет биир күн кэтэн кэллэ бөртүлүөт сарсыарда көппүт буолан хаалар, аны биир нэдиэлэни быһа сытыахха наада. Биһи айан дьоно хаһан даҕаны сытарбытын билэбэппит. Инньэ гынан хата бу Галина Прокопьевна диэн дьэһэй баһылыгы наһаа үчүгэйдик бөртүлүөтү хаҕырытан бүгүн көтүөхтээх бөртүлүөт ахсын көтөр буолла. Инньэ гынан сөп түбэһэммит бу дьэ биир нэдиэлэ айаннаан кэллим. Хоһоонноох эҕэрдэни Валентина Христофоровна эйиэхэ анаан-минээн аадырыстаан эн аҕа ууһун барҕардар дьонуҥ алгыс тылын ыыттылар. Онон ытыктабыллаах Валентина Христофоровна эйигин 88 сааскын туолбут кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Эн биһиэхэ Өспөх аҕатын ууһугар ытык кырдьаҕаспыт буолаҕын. Биһиги онон киэн туттабыт, үөрэбит. Олорбут олоҕуҥ, туолбут сааһыҥ халыҥ хахха, суон дурда буолуохтун, өрүү чэгиэн-чэбдик, үөрэ-көтө сырыт. Ыраас ыллык санааҕынан, үтүө-мааны сүбэҕинэн, ыччат дьоҥҥо кынат да быдала буол. Кэлэр кэскиллээх олоҕу кэрэһилээ, уһун үйэлэнэн, иллээх-эйэлээх олох дьолун соргутун көтөх диэн баҕа санаабытын этэбит. Эҕэрдэни кытта үтүө баҕа санааларбытын үтэйэбит. Үөһээ Бүлүү улууһун Оҥхой нэһилиэгэр олорор Өспөх аҕатын ууһун хаан уруу дьоно, халыҥ аҕа ууһун түс-бас кииртэбиккин ону Хай, вот эһиги дигит сайын, а биги дибит хайын. Сарсыарда эги дигит, биги дибит арсыарда. Без «сы», вот первые буквы, где есть «сы». Долгутан гитара тыһы сэгэрим сүн буолан саныйа кэлбит биир тылы кэрэтик элиэхэ этим сэгэрим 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 истиий төбөтүн төҥкөтөн суругунаҕар санаада көнньүөрэн мичээрэ үөрэр биир тылы кэрэтик эйиэхэ этиий. Мы редко поем эту песню. И 3 года сюда собирались. Встречи. Праздник сколько? Два года не было. Но уже не участвуем. Этот есть, как называется? На телефоне только. Гитара. Баянистаах эрдэхпитинэ онно манна гырар этилэр. Аны баяниһа буолан фонограммалардаахпыт ээ ол иһин Главное, ага, главное блюдо бит бу. Бэйэ сахаларын төрүт астарын амсайын эрэ манна биһиги бэйэбит аспытыттан көрдөхпүтүнэ биллэн турар кытыйаҕа ууруллубут саһарчы буспут төгүрүк алаадьыбыт аһа уонна дьэ мин көрдөхпүнэ барыта биһиги хотугу дьоммут астары биллэрэ быһалаахта Екатерина Христофоровна. Дьэ эһиги саамай сүрүн төрүт аскыт тугуй? Тоҥ балык, ага, уонна лэппиэскэ, Бу туох хенки диэн. Хенки Бу диэн. Илиини кытта хаппыт эти маннык тохтол. Бу кыл табагины да? Амсайын көрөххөрө. Ага. Дьэрэ. Бу хаппыт этэ быһыдьар буллааны чоҥку диэн да? Ага. Э, туох. Костный мозг. Наһаа минньигэс. Чоҥкуну иһэбитим. Ата бу маннык хаппыт табеттаах диэн олох атана бүтчэ. Чонку костный сам, костный, а это мозг, костный мозг внутри кости. А, бу Или хат, Или. Бу сили. Или, или, чонку дир, чонку это же сустав, сустав. Атын да чоҥку диэн. Онтон бу балык истэҕэ. Онтон бу тыл, уонна бу Э, бу интэриэһинэй бу тугуй? хаппыт эт. Үлүктэ. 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 Хаппыт табаты да? Ага. Бу манныктары аны биһиэннэрэ дьэһиэйдэр оҥороллор уонна СВО ыыталлар оҕолорбутугар. Ону наһаа Бурту буолбат. Ох. Хаан баҕары иһиэх. Аха. Маннык. Булчуттар илдьэллэр диэн. Булчуттар илдьэллэр. Аха. Искэ киирдэҕинэ ман үллээх чохтотаала. Да. Э, ис минэ. Аха. Хэлэйдээх биһи испит минэ кэллэ. Онно бу тустаах балык, бу үрэх. Уонна ити Онно бу таба тыла бар. Аха, уонна ол утух хоболор. Это хобоха хаһырыгар бар. Маннык олорон кассиэххэ бу түмсүү тэрийэҥҥит эһи бэйэҕит манна олорор саха дьэһи хахаларын түмсэрибиккитти. Ити туһунан кырдык кэпсиэххэ бу төһө элбэххитий, төһө түмсэҕитий? Бу халамаат. Хахайрын халамаатыттан чытчыкат. Халамаат. Чытчыкат. Поисейский халамаат. Дьэһи халамааты көрүм Аха. Бу эме эт. Кырабаайты кыр туохта ис сыатын кытта. Буккуйан аха оҥорор. Дьэһи халамааты диэн маннык буолар эбит. Итиһэр. Ис сытын кытта. Тотоойу бар. Маннык эбит. Да. Хааһы була. Халамаат диэн ааттыыттан. Аха. Дьэһи. Эт балык буола дии дары аха ары. Дьэ, кэпсиэххэ бу түмсүү туһунан. Оттон бу бырааһынньыктарга иҥин хомуллар ол бурас юбилейдарга иҥин маннык хомуллах хомуйдахпытына бу маннык столу оҥостобут Оҥостобут дии. хахалы. Онтон ити хаамай улахан түмсүүбүт диэн ыһыах хайын ол оҥостобут онно эмиэ бу бары маннык астыыллар онно туох конкурс буолар ким үчүгэй дик астыыра диэн ол иһин туохпутун бэйэбит аспытын сөбүлүүбүт уонна тута сатыыбыт. Улембескатын ылбак кытта. Билэллэр. Оттон эти ансамблынан ыллыр игин эбит. Аха. Бу ансамблынан репетиция эҥин буоллаҕына, репетиция кэнниттэн эмиэ маннык түмсэн олорон эрэн ыллыыбыт. Онно столга олорон ыллыыбыт да? Ох, так сыанаҕа ыллыыбыт, онтон аһыыбыт. Репетиция кэнниттэн. Ол тоҥ бүөр кэлэн иһэр өссө. Быар, быар. Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Мин бэйэм састыыбын, мин бэйэм ырыабын. Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Мин бэйэм састыыбын, мин бэйэм ырыабын. Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Тугун үлээбиккиний? Учителлыы илдибитим. Дьэһиэй школатыгар Игарка диэн училищены бүтэн Игарское училищены. 19 ааспыттан учителлыы илдибитим. 42 сыл үлэлээбитим учитель. Онтон пенсия бар. Отон эһиги элбэх көлөнү үүтэн таһаардаҕын дии. Ээ, он выпусканы. Элбэх эбит. Ото 19 саастан 60 ааспар диэри, конечно. Аны көрөр холобура эһиги көлүөнэҕит бу айан бастаан эдэр сылдьан үөрэппит көлүөнүҥ уонна бу кэнники үөрэппит көлүөнүҥ уратылаһар да? Бааллар бу. Мунна да үгүстэр. Үөрэппит. Маннык уратылаһаллар дуу? Тылы билиигэ, культураны билиигэ. Тохтууллар бу. Онно маны бүппүттэр үөрэни вот мунна үгүстэр мин ученицаларым ололор Лена маңы баалек где куда делась. Үгүстэр үгүстэр. Оттон эһиги онно саха тылын үөрэтэ да начальный класска? Сахалыы үөрэтэр этибит. Сахалыы үөрэтэр. Кинигэлэрдээх. Сахалыы кинигэлэрдээх этибит. Букварынан да? Буквар да барын то начальный класстарга. Очо сорну муллан букварын үөрэттэн буй. Сахалыы буквардар. Отон эһиги тылгытыгар дифтон игин диэнни хуруйаҕытту? Дифтоннаахта бу, конечно, отличаться ылылар бу. Туохтур, туохтечилер че. Ондукта бол. Атын атын тохтурлар. Бу оҕолорго. Бэйэҥ бэйэҥ тылгынан. Быһааран биэрэн. Дьайан. Аты культуратын ин үөрэтэҕит була оҕолорго? Культураны, хо, биһиги культураны үөрэппэппит. Там атын учителлар бааллар бу культураны үөрэтэр. Биһиги ааҕа үөрэтэ, ааҕа суруйа үөрэтэбит бу. Основной. Бастакы олуктар уураҕа. Бастакы основатын беребит. Аты дьэһиэй, эн бэйэн төрүт дьэһиэйгин да? Дьэһиэйгэ төрөөбүтүм, дьэһиэйгэ иитиллибитим. Дьэһиэй туох историялаах быһыылааҕый? Дьэһиэй историята үгүс бу. Так, Дьэһиэй поселок бэйэтэ 1931 году поселок основался. 1600 диэн. 1600 сылла. Ол туоға, ну там поселения были то. Туохтар. А поселок бэйэтэ поселок то то официальный. Эсейден поселок оҥорбуттара. 1931-гэ. Үөрэх игин эйгэтэ эһиэхэ хайдаҕый учуутал кэлэн үлэлииллэр игин да учууталлар? Учууталлар, дьэһи учууталлара бары тоһуота хахалар этилэр. Билигин ото кырдьаннар туох пенсияҕа туохха барбыттар. Аны эдэрдэр аҕыйахтар быһыылаах туох туохха учууталга. Начальный класстар бааллар, хаха учууталлара. Старший класстарга аҕыйахтар быһыылаах. Урут бары тоһуота дьэһи туохтар этэ. Олохтоохтор үөрэтэ бутуттар. Начальный класска элбэх оҕо үөрэнэр да? Начальный класска элбэх буот. Хүүрбэлиги хасты класска бир класска болач. Улахан класса, класстар улахаттар. Биир хаан бир класс төрдөн тахса этилер. Два класса было, ай б дени он. Хорого, хорого жылга оннук. Отон билигин ханна олороҕун? Мунна ди. Туруга. Туруга. Айылҕатын тугун сөбүлүүгүн дьэһиги? Туох дигин? Дьэһиги айылҕатын тугун сөбүлүүгүн? Билин дьэһиги дьэһиги көтөр олорум. Балыктанач. Подлётно, подлётно. Билигин балыктанан кэлбитим күн. Төһө балыгы хабаҕыт? Үгүс. Тут тут. Тоннаннан балыктыгын да. Ханнык балыктар баллары эһиэхэ? Бөксөгөр, үүкү, муҥур это редко было. Хордоҥ кытта алыһар. Алыһар. Быраахлыы ааттаахтар эбит. Урут урут бэйэбит эрэ туохтан халдьааччыгыт бэйэбит кандаситта ээ туохтан луҥкан экте туохтан аачыгыт быйыл хатаба кыйбап Тугун анньыннан да? Анньыннан ээ. Ойбон оллара. Ойбон аллараачыгыт подружкабын кытта. Өссө дии. Аны тугунан балыктыгыты күөгү ду ойур ду? Көлге. Тоғынан. Илиминен да? Илиминен. Аны дьахталлар бэҕэр балыктыыр этииттэ. Дьөгөҕүнэн. Дээҕэ балыктыр биһиги простой курдук аныыбыт. Просто туга он тута ман тута элбэҕэ диэн. Биһиги ааспыт сайыммытыгар Туймаады ыһыаҕын үбүлүйдээх сылыгар сөп түбэһиннэрин уонна элбэх тас дойдуга олорор сахаларбыт диэн түмсүүгэ улахан съезд буолбута. Онно биһиги курдук эмиэ саха омугун биир сыдьаана дьэһииктэн төрүттээх, силистээх мутуктаах Валентина Христофоровна өспөх кэлэн ыалдьыттаан барбытын бары социальнай ситимнэринэн да буоллун, биһиги ханаалбытынан даҕаны кини өйүн-санаатын, кини тылын-өһүн истибит буолуохтаахпыт. Онон бу Валентина Христофоровна бүгүн кэлэн биһиги туруга көрүстүбүт. Эн бэйэҥ, Валентина Христофоровна, олоҕун тухары Өлүөхүмэ олорбут эбиккин дии. Почти-то. Ото туох дьэһиэгэ олордоҕум ди дьэһиэгэ хэттис кылааһы бүтэрбитим. Онтон то средняя школа хуох этэ дьэһиэгэ ону Уманна бүтэрбитим туохха турааҕа үөрэммитим. Средняя школаны бүппүтүм. Онно дьэ үөрэнэ сырдаппытын ото готови гыннахтара дии поступлению в институт имени Герцена в Ленинградке. Онно үөрэммити? Онно үөрэммитим. Это институт кэнниттэн ото мин үлэлээбитим туохха. Туохха үлэлээбитим. Дьэһиэйгэ то химияны, биологияны, онтум туоҕум нагрузкам тиийбэккэ немецкий языгы үөрэттэрбитэ туох директор. Билигин 88 хааргын санныгар куулларан эрэр киһи буллаҕын дии. Бу туохха 12 апреля төрөөбүт күнүм. Космонавтика күнүгэр. Космонавтика күнүгэр. Космонавтика күнүгэр төрөөбүт буоламмын ото хайдах эрэ характерым хайдах эрэ. Дьэ былырыын отто барар барар туохтар барыма дииллэр, эн ыарыһаххын, кыайан илдьэҥ уоҕа дииллэр. Туохтар быраастар дьэ урук бөҕөнү биэрдилэр. Отвечаешь сама дииллэр за себя. Дьэ ону мин биир бара турдум. Ото тыыннаах кэлбитим дьэһилдьэбин. Дьокуускайга хайдах көрүстүлэр? О, Дьокуускайга бэйи ото көрс хайдах этэй? Дьокуускайга им-дим тиийбиппит этэ. Онно буоллаҕына... Аты тэрээһин бөҕө сылдьыбытыҥ быһалаах. Тэрээһин бөҕөҕө сылдьыбытым буо. Онтон буоллаҕына туох билэр дьоннорум туох Өлүөхүмэ дьонноро туохха көһөн кэлбиттэр эбит Якутскайга. Ол дьоннор билэр этилэр мин кэлэрбин. Иирейсэбин таажы билэр этилэр. Ону сүрү чайдан ыланнар дьиэлэригэр илдьэ барбыттара. Көрөрө Валентина Христофоровна, эн бу дьэһиэй историятын тугу ми билэҕин да, хайдах хантан маннык ыраах сиргэ үөскээбиккитин Ото билем буоллаҕа дии, дьэһиэй буолан баран. Туох историялаах омугуй? Ото бу биһиги туох диэн Ну, например, мин өспөх буоламмын больше всего то бэйэм историябын билэбин буоллаҕа өспөхтөр диэннэрин то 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 боотулуулары даҕаны билэбин кыра-кыралаан барыларын билэбин ото бэйэм киэммин үчүгэйдик билэбин диэх хоһо. Ол гынан баран биһиги историябыт өспөхтөр историялара хайдах эрэ кистэлэҥнээх буолуохтаах дииллэр учуонайдар. Тоҕо? Киһи киһиэхэ кэпсээбэт быдьар туох тахсыбыт дииллэр. Кучча барыларын ити туох туох эрэ сэриитэ буолбут 1628 сылгаах. Кыллыбат эбит барбаппыт диэннэр хонун үрдү тыаннан күрээн-күрээн маннык кэлэ турбуттар. Дьэһии диэки. Ото именно дьэһии диэки буолбаттар, кини дьэһиэҥин диэн билбэттэр буолбастаан. Ото тэһирин диэки. Ити туох хити районнарынан ото дьэ кэлэн испиттэр, кэлэн испиттэр, онтон дьэ туохха Оленёкка тиийэн кэлбиттэр. Онтон атын дьоннор эмиэ кэлбиттэр, эмиэ хахалар. Уус тутахыны Верхний Вилюйскайтан дьоннор бааллар. Боотулуулар. Боотулуулар. Маймаахалар эмиэ бааллар үөҕэйэх Намнар. эмиэ намнар. Онтон дьэ ити уодайдар диэн ото үөдэй диэн деревнялары элбэх баҕайылар дии. Онтон онтуларын ото нуучалыыта уодай диэн суруйаллар бу. Үө диэн хуох буоллаҕа диэти уруйарга туохтары киһини той описывать нуучалыы тылынан хуруйбуттар букваларынан. Өскөтүн хахалар биһигини дьэһиэйдэри буоллаҕына туох Турханскай епископтары кэлэннэр хуруйтаабыттар. Онно хери буоллаһыспыт дьэһиэйгэ. Ону буоллаҕына туох это Иванов, Петров, Васильев диэри гыммыттар биһигини. Фамилиябыт туох буоллаҕа дии, родовой общиналар буоллаҕа дии, Өспөх общината, Боотулу общината диэн, Маймахак диэн. Ону буоллаҕына дебиһиантары просто настояли. Биһиги туох бэйэбит родовой уруоппутунан фамилиялаах буолуохтаахпыт диэн дьэ турунан кээспиттэр. Хата истибиттэр, онно куруйбут. Онон өспөхтөр биһиги дьэһиэйдэри хуруйдум. Ким манна баарын. Онтон 350 киһини хуруйдум араас фамилиялаахтары. Онтон дьэһиэйдэр буоллаҕына эмиэ өспөхтөр эмиэ сүрдээх элбэх буолан хаалбыттар арай. Урут хаһан эрэ биһиги арыый туох этибит, аҕыйах этибит, ну меньше других было. Элбэх хаамай элбэхтэрбит боотулуулар маймаҕалар. Көрөрө бу кыһыккытын игин оччотугар оччолорго дьэ кэллэхтэрэ дии. Ити туоҕу буоллаҕына купецтар эҥинтэр туохтар кэлэннэр туохтуур этилэр. Көрдөрөллөр хайдах оҥороргутун диэн. Бу бэйэлэрэ оҥоһуллу так топорнай. Туохтары аҕалан кэлэллэр, тимирдэри, туохтары хахалар Верхний Бүлүүскэйтэн кэлэллэр, Бүлүүттэн кэлэллэр. Билигин сэһэргэһэр киһим Прасковья Христофоровна Боотулу диэн. Ханан көрүҥ эрэ эһиги хас сааһы биэриэххит этэй? Прасковья Христофоровна 93 хаарынгар, санныгар 93 хаарын улларан эрэр. Сүрдээх тэтиэнэх көрүннээххин дии Прасковья Христофоровна. Айва. Хааман хиимен мин эрэ иннибэр кэлэн олорбутуҥ эрэ баар. Дьэ ити кистэлэҥэ тугуй? Туйах мэлдьэх үлэҕэ сылдьабын 12 сааспыттан үлэлиибин. Эрии бириэмэтигэр подросткам үлэлээбиппит биһиги. Дьэһиэйгэ балыктанан балык этин бэлэмнээн балык ыатын улларан барытын эриигэ ыытарга для победы. Табаннан бытыылкаҕа бочкаҕа балыгы туустаабыппытын илдьээччитилэр туруга диир. Аргишон таба таба туоҕун груһунан илдьээччилэр. Үлэбэҕин үллээбиккит эбит. Үлэлээн онтон бион аҕа сыллаахха институкка киирбитим икки оҕолоохпун. Оҕолорум кыраччы кыракааннар этилэ хаалбыттара кэргэним үчүгэй киһи Холкуоһу 43 сыллаахха председателинэн булбуттара 20 сыл үлэлээбитэ. Онно холкуос 20 тыһыынча табалаах этэ. Баай баай холкуос бригада элбэх этилэр. Онно ол сэрии бириэмэтэ. Онтон ол сэрии институкка киирбитим 58 сыллаах 64 сыллаахха бүппүтүм. Красноярскай мединститут. Очо бырааһын үллээбитиҥ да? Онтон үлэлээбитим участковый бырааһына Дьэһиэйгэ. 72 сыллаахха диэри. Онтон 72 сыллаахха Таймыырка Дудинкаҕа миниэхэ онно бэйэм балтыларым, эдьиийдэрим, уруу аймахтарым баар этилэр. Онно ыаллана сылдьыбытым, ыаллана сылдьаммын онно сөбүлээбитим. Онно манна кэлэн үлэлээ диэбиттэрэ. Ол бириэмэҕэ кэргэним суох этэ. 67 сыллаахха быстыбыт. Оттон Таймыырга барбытым, по вызову бараммын онно 15 сыл үлэлээбитим. Таймыыр районун барытын Усть-Енисейскай, Хатынскай район, Волочанскай район барытын кэрийэн көрөөччү этибит санитарный самолет. Долганнар олохтор Долганнар олохторун Ненцин Гынасаннар олохторун барытын билэбин. Ата уратылаһаллар быһылаах ту сахалары кытта долганнар? Долганнар то уруургаһаллар во биһиги отто урут кэлэ сылдьааччы этилэр биһиэхэ дьэһиэйгэн кэлээччи этилэр. Мин аҕам эһэм Боотулу Гаврил Иванович эбэм эбэбит буоллаҕына Христина Семеновна 11 оҕолоох этилэр. 11 значит биэс кыыс и алта уол. Баайдара таба этэ, табаннан мэлдьи сылдьа. Кинилэр туохтан дьэһиэгэ кэлбиттэрэ диэн туохтан это бука бары Бүлүү диэххиттэн. 27 26 сыллаахтара кэлбиттэр дьэһиэ кытылыгар. Онно онно олорон олорбуттар. Онтон 28 сыллаахха уже бары үөрэҕэ суохтар. Үөрэҕэ суох буоланнар бары туох былааһа кэлиэ диэн куттаныы бөҕө чэ. Онно Өлөөҥҥө барбыттара. Икки аҕам эдьиийдэрэ Өлөөҥҥө олороллор, аны оҕолоро баран Онтон Таймыырга барбыттара икки быраата эмиэ. Табаларын онно үүрэн илдьэннэр барлар. Николай. Эһи маннык дьиэҕэ олордоххут дии? Ураһаҕа? Ураһаҕа, онтон хаас буоллаҕына балааҥка. Балааҥка? Балааҥканна. Тугуй балааҥка диэн? Балааҥка туоҕунан торгоннон тигэллэр. Как шалаш, салаш көрдүк. Онто киэҥ, бу көрдүк киэҥ, киэҥ буоккунан баран улахан семьялаах улахан. Хайын буоллаҕына ураһа, ураһаннан. Ото ити көр холобура ити аскытын өлгүтүн игин көрдөхпүтүнэ биһиги хаха аһа үөлэ хаалбыт дии ааты кытта бар эбит. Ол гынан баран хоту кэлбит дьон быһаларгыт быһыытынан таба өттүгэр барбыт эбиккит. Ота саха били дьигинэн ынах этиттэн үүтүттэн астаах буоллаҕа дии. Онно кигин астар бааллар да иһиги диэки. Биһиэхэ то таба эрэ бу. Таба, табаттан аас. Таба үүтүттэн, Бу үүтүттэн бар да. Таба, таба үүтүттэн оҥороллор. Кутуйа диэн ити туоҕун таба, таба туоҕун как не желудок, как кутуйа онно куталлар үүтү. Онтон бородиттыр, ха. Онтон туох туох дииллэр ити брызга или как как не Сыр курдук. Творог курдук. Творог курдук. Оннугу туохха уураллар оҥкучахха подваллаах буолааччылар былыр амбаардаахтар подвалга уур онтон ииллэр хайын эҥин туохтууллар курдук туохтааччы. Оччоҕуна иһин биир төһө даҕаны бу таба иитэн этэргэ дылы хотуһугу иһиргэ олордоргут бэйэҕит төрүт эккит аскыт эмиэ баар эбит. Баар, баар. Ол сигин баар эбит. Онноҕо мин эбэм ол Христина эмээхсин Атами диэн хос аат Атами. Тоҕо Атами диэбиттэр, потому что кини унтуйаҥ этэрбэс тиктэҕинэ щетки атаннан уллуҥнанар. Онтон ичигэс, онтон не скользкий, үчүгэй, үчүгэй ол иһин Атами эмээхсин диэн ааттаабыттара. Ол эмээхсин туохтуур тундраҕа үчүгэй балыктар ити туох муҥурдар туохтар ол хатырыгын ылан баран куурдар решетка оҥороллор инньэ кыра кыра баҕа сетка көрдүк онно кутар ол хатырыгы балык хатырыгын күҥҥэ онтон инньэ үүһэ турар күҥҥэ хатар онтон ол хаппыт хатырыгы тааска инньэ жировнан не туох мэлийэр мэлийэн баран онтон бурдук көрдүк буолар онтон дьэ алаадьы оҥорор туох оҥорор вот ол бука бары үксэ биһиги төрдүбүт аҕыһуонтан тахса тоҕуон ааска диэри сылдьар илдьибыттара. Төрүт аһынан аһааммыт диэн. Ол курдук натуральный аһыыллар бу барыта. Ол курдук эт. Былыр ол аата кинилэр ис үрэхтэриттэн үлэһиттэр барытын тугу да бырахпаттар, хаҥаабаттар да. Ол курдук бары како опыттарын тугу эрэ биир тугу эрэ булаллар мантан тугу эрэ оҥоруохха диэн умайдыыллар. Отон Ол аата холобура биһиги билими суорунабыт курдук ол мэлийэн бурдук таһарда таһарда туллаа дии сэлиэһинэһи. Эһи булла ол хатырыктан бурдук оҥорор. Хатырыктан оҥорор. Алаадьыларын сииллэр эбит. Хатырыктан настоящий белок буон. Оннук эбит. Ол курдук. Көрөрө оттон эн бэйэм бырааспын диигин дии. Миилик үлэһиккин онон холобура бу ити үлэлээбит сирдэрин диэки бу дьэһиэй доруобуйаларыгар ордук туохха болҕомтолорун ууруохтарын наада быһыылааҕый? Ордук туохтара ыалдьарый? От ыалдьаллара диэн кинилэр үксэ туох ыарыытын куртах ыарыыта, куртахтарынан аһыыллар. Мин ол врач сылдьаммын да командировкаҕа табаһыттарга, булчуттарга таҕыстахпына кэлэллэр дьэ саамай минньигэстэрин уураллар. Доктор бу кэллэ диэн Уһилии уураллар, үүт, таба үүтү тоҥороллор инньэ кэрдэл. Онтон улахан баай котелга эти кус тоҕуна улахан кусогунан буурама. Сыалаах эт. Сыалаах эт дьэ. Дьэ аһыыллар утуйары утуйар туохтар аһыылыктар ужиннара диэн буоллаҕа. Онтон ону мин этэбин бу хайдай утуйаргыт иннигэр итиччэни аһыыгыт ити бэйэҕитэр утуйаргытар эмиэ куһаҕан желудоккыт эмиэ кыайан үлэлиэ суох. О, оннук обычайдаахтар, оннук гымматахтар. Биһиги Тоҥоллор булла дии Эһиги саха туттар тэрилиттэн тугу илдьэ кэлбиккит быһылааҕый? Туохтан? Саха туттар тэрилэ туох баарый? Туттар тэрил. Ити кыһыах игин бар быһылаахтар. Аа, кыһыах, кэдэрэн. Кэдэрэн диэн ити тугунньаһынан. Кыһыах диэн инньэ туо мездру. Ити чистайды турар. Он кыһыах ити. Бу да. Ити тутан турар. Ол тутан турар. Ити атар кыһыах. Мэ хас оҕолооххунуй? Икки. Мэ хахылыһан араллар бары. Тоҕус сиэннээхпин. 11 правнуктаахпын. Бай бай. Хаамай, хаамай кыран 5 саастаах. Остальные бары үөрэннилэр школаҕа, институкка үөрэннилэр. Сахалыы хаҥараллар дуу? Сахалыы биир сиэним кэргэнэ Якутскайтан. Барыта нууччалыы эрэ кэпсэтэллэр. Дьиэлэрэ эмиэ нууччалыы кэпсэтэллэр. Ону мин диибин, тоҕо Мишка отличник, бэһис кылааска үөрэнэр. Сахалыы билэҕин дуо? Биир эмэ тыл туох билбэт. Ха куоракка ханна эрэ атын эргэ бары ыйытыах кимҥиний диэхтэр эбит. Сахабын. Чэ, сахалыы тугу билэҕин? Тугу да билбэт как так диибин ол курдук. Онон мин эти Семенов, Данил Семенов стиха барды. Мой русский язык. А, щедрое. Семен Данилов те. Щедрое народное наследие. Я люблю свой красивый свой язык. С детства я говорю по-якутски, словно к матери прирос. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Ити тылбааһы диэн. Дьэ махтал. Наһаа үчүгэй кэпсээтиҥ. Махтал. Мин кэргэним Хүрбаһылыы председателинэн олорон колхозка эрги бириэмэтэ Орден Лениннээх. Ким диэн Потому что биһон Ода Христофор Христофорович. Аа, сөп сөп. Ода. Антон Эмиэ то хака хыртын төрүттэх була үөдэй диэн. Хака ол туохтан Бүлүүттэн кэлбиттэрэ. Бүлүүттэн кэлбитэ. Биир брат брата хэриигэ өлбүтэ. Польшаҕа похоронен. Кэргэнэ Егор Христофорович диэн. Онтон ол Холкуос сүрдээх баай баҕайы этэ ол. Округ үүрбэ ыла туоларыгар онно миллионер холкуос буолбут. Таба иитиитинэн. Кырсаны иитэр этилэр, аһылы иитэр этилэр. Хэттэ, хэттэ ынахтаах этилэр, икки аттаах этилэр. Тон 11 сыллаахха туох да суох. Все. Биир уоллаахпын, оттум 52 хаастаныаҕа. Бэйэн сааһын хаһый? Бэйэм хааһым 74. Прасковья Григорьевна, эн бу түүлээҕинэн истэнэҕин да? Ээ, оттобу тиктим уолбар, ону бу манна үчүө күннэн кэппит. Киис бит олороҕун да бу? Haa, бу кииһим ите олоробун. Хууйан тараан, баларың тыаҕа сылдьаннар пыыллара тойдоро үрдээх хааннара ииннэрэ бу хапкааҥҥа туттаҕына. Илиигинэн имитэҕин да? Аха. Илиигинэн имитэҕин эбит. Илиибитинэн. Хайдах хамнатаҕыный маны бу? Кумаҕа курдук буолбут. Ээ, таҥас курдук буолбут. Кыһыйабыт эҥин баһаҕынан пөлүөҥкэтин, хугатын, хугата диэччилэр, нууччалыы пөлүөҥкэтэ. Истэммитиҥ ыраатта да? Ой-ой, оҕордохпуттан ускуоланы, ускуоланы билбэппин, үөрэҕэ уохпун, үйэ туккарытыаҕабын. Бултугун да бэйэҥ? Балыктыыр этим. Балыктыыбын, ойбоннору алларан илим, илимнэнэбин, балыгы ылабын. Каждый күөлгэ. Оттон үрэххэ биллэри тута тайныннары. Ата иистэннииҥ эмиэ оҕордаххыттан була дьылаата. Оҕордахпыттан. Ким да үөрэппэтэх. Ата уонна эһиги бу маннык иистэнэр ньымаҕыт былыргылыы хахалыы буолуон сөп буолар ааха. Билигин эдэриҥ аҕыйах хаан оҥор аҕыйах эдэриҥ оҥорор. Уже үөрэммиттэр үөрэнэн иһэллэр. А былыргылар бу аҕыйах ортубут бу. Кырдьыбыппыт, илиилэрбит ыалньаллар. Дьэһиэй сахатын тоҕо историялааҕын билэҕин да? Дьэй, былыр астаадаҕа сылдьыбыппыт дьааҥыыларга, дьааҥыылары билэҕит. Аха, билэ. Ол дьааҥыыларга сылдьыбыппыт. Ыппыт астааданы оленеводтар, табалааччыктар бригадирдаах буолааччыбыт. Мин чуум работника буолааччыбын. Былыр дьон барыта бэрт үтүө дьон аны уоктар олор. Биһиги астааххалар хаалбыппыт. Эми инник туха олордоххут ти ураһаннан ураһа туттан олорор этигит. Былыр ураһаннан олоробут. Балааҥканнан кыһын табалардаахпыт элбэх көһө сылдьаҕын. Дьоннорум эр киһилэрдээҕит бултууллар олорбут. Мин буоллаҕына балыктанабын, оттон повардыыбын. Балыгынан эмиэ онно оҥороҕун да? Балык тириитинэн эмиэ оҥороҕун баһылаахпатта. Ол балык тириитинэн мини еще дальше оҥорор этилэр. Биһиги арый бэттэхтэрбит. Олор баар этилэр ол балык тириитинэн оҥорук утаха, лэппиэскэ хаата, ас хаататта. Аны бу билэҕин эмиэ бэйэн оҥорбуккун. Бэйэм. Тоҕо ойуулардаахтарый? Оһуор игин оһуоргут хайдаҕый? Оҕолор. Оһуор, оһуор. Узоры. А, узор. Узордар отту арааһынай узордуубун. От мас. Үүнээйи буолу дии. Билигин мин иэнэ тыаҕа сыталлар узордарым. Аа. Тыаҕа. Бу оҕолорго анаан тигэҕин да? Ой, ол киһилэр киэннэри. Дьон гиэнэ диэн. Эн булааны бу түүлээҕинэн. Мин ити тыстарынан, манныктарынан арасмааха бэргэһэ, оттон бөрө тириитинэн уорган, кырса тириитинэн уорган уолбар ити бунуукпар көһө сылдьаллар, бултана сылдьаллар, апталлар.